Қыҭак иарӡуам аԥсуа леишәа, ҳҵас, ҳбызшәа, ҳҭоурых, ҳдоуҳа, иҭацәуам аԥсуак иеишәа, еиқәнаҵы ихәышҭаара. Ҳашәхымс иалагылеит агәыӷра ҿыцқәа здаҳҳәало 2015-тәи ашықәс ҿыц. 2014-тәи ашықәс еихшьаало ишәҳарбоит ҳазҭаз ақыҭақәа ирызку анҵамҭақәа рыхәҭақәак. Шәыхиазар, ҳалагоит. Ашықәс ҿыц алагамҭазы угәаҳәарақәа назыгӡо хьтәы ԥсыӡ гәыҵәгәыр иаҿашәар иубаргеит. Драндатәи аԥсыӡ ааӡарҭахь ҳамҩахыҵит ԥыхьашәа бзиак ҳауазар ҳәа. Аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы ирзырхо, рыԥсы ахьыршьаша акалмаҳа агьама ахьырбаша аҭыԥ ыҟоуп. 2007 шықәса рзын ҳалагеит. Абранӡа ҳааихьеит ашьшьыҳәа, иҵегь иагу рацәоуп. Ус уи аиҵкааратәы санхәыҷыз инаркны аԥсыӡ агәыбылра сыман, ашкол сҭалаанӡагь сацәгәырла исклон. Нас ахәбатәи акласс сантәаз аҩнгьы иҭарҭәаны аӡы бзиа ҳамоуп, Ӷьыџьыр, Тҟәарчал. Убра иакны иааганы иҭасҵон, ахәацқәа ҟәшәаны иаҿасҵон, убыс агәыбылра скит. Нас сара, сашьцәа, сара сымаҳә ҳаицалагеит. Ухала умч ақәхомызт, аиамақәа ҳжит, зегь ҟаҳҵеит. Хышықәса ҳаԥшын, ԥшьышықәса акредит ҳзымгеит, нас егьырҭ аҟәыҵын, сымаҳә, сара, саҳәшьа убыс ҳалаган ашьшьыҳәа кредит ҳгеит. Золотинскович Анқәаб имаҳхит 700 000, кредит ҳган, уи ҳшәеит. Уи ала абри ҭаҳарԥеит ижәбо, акорм ааҳгеит. Нас убри ала ҳашцоз, ҳашцоз, аҳаџьым данааи, миллионк ҳгеит акредит, убригьы ҳшәеит. Иҳагқәаз абри ҳаргылеит, ахыхга, инкубатор ааҳхәеит, аздание ҳаргылеит. Амалиок Гәдоуҭантәи иааҳгон, ицәгьоуп, аагара ихароуп. Иуцәыԥсыр ауеит, зныкгьы ҳақәымҵакәа иаҟан. Хала ашьшьыҳәа ихаҳхуеит уажәы. Уи аԥсыӡ иарбан хкәу? Радужный форель ҳәа изҵо, лось форель, он скрещивание амоуп. 400 грамм ицо роуп абарҭ. Анҭ 300 грамм иоуп, уажәы абарҭ ҳанрылгалак, нас егьырҭ уа инарыдгыло. Уажәы ассақәа ахьҭоу шәсырбоит. Уи ҳаԥхьатәи ҳзықәгәыӷуа. Абарҭ 7 инаркны 10 граммк рҟынӡа инеихьеит ноиабр азын, саҳәшьеи сымаҳәи еихырхит, зегьы ирҵеит, охранагьы ҳанаҟам дара, аикрагьы шалыхтәу рдыруеит, зегьы рдыруеит, имариоуп уи аҟаҵара. Аха 70 000 цыра икра иааҳгаз абжа ԥсит. Иара убыс иоуп, уи адунеи аҵаны иҳәоуп, 40, 50 процент уара иутәӡам, ихыхны ишаны ишыӡсо хьаак рылало. Уигьы 200-300 нызқь раара иузтәоит ахәшәтәра ианмаҷу, убри зегь зыхҟьо аӡоуп. Аӡы иҳамоу ҳазхаӡом, аӡы бзианы икшароуп, аԥсыӡ аҽаҟьалароуп, ас еилартәаны иауӡом. Аха уигьы ҟаҳҵап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Иара рбараҿы уадаҩрас ишәԥылоит. Уи хымԥада аус уадаҩуп, аха еиҳараӡак. Уадаҩрас иҟоу афатәоуп. Афатә, уи ҳара ҵыԥхцәа иҳацхрааит, снеины арзаҳал аласҵан, миллионк ахәа даргьы ҳацхрааит, ҳаргьы иацаҳҵеит. Аатоннаки бжаки акорм иҳацхрааит аҳәынҭқарра ҵыԥхцәа. 2012 шықәса рзы. Егьыс ицәгьоуп. Иаҳа-иаҳа ахә иацлеит. Иара Урыстәылантәи шьҭа иузаагом, Ҭырқәтәылантәигьы ицәгьахеит. Абас хаҭыла ҳаҿуп, ахамса ааҳгеит, ажыр ааҳгеит, абра игылоуп, убриоуп ҳзықәгәыӷуа. Иахьа аамҭа ҳазҭагылоугь хәыҷык ишәарҭоуп. Аӡәгьы духәаӡом, арҭ знык, анцәа имҳәан, ианаԥсы, сааҭк ала ибжьысуеит, уеиқәшәазароуп ухолодильник уара. Иара ҳаԥхьаҟа гәҭакқәас ишәымоу, иҵегьы аҽеиҵыхра шәгәы иҭоума? Ҳгәы иҭоуп, абни иамада уи, нас ҳнеир ишәсырбоит. Уа акарпқәа ҭоуп, уи алада иршәны убра аситрина ҳгәы иҭоуп. Ана ҵыԥх ани абасен ҟаҳҵеит иҭарҭәаны, уигьы жәбап, авараҿыуагьы ҟаҳҵароуп. Аха иахьа аамҭа убас иҟалеит, зегь рыхә иацлеит, амиллион, миллион, азқь, зқьым. Аха уаналага, иҟауҵароуп, уаҳа ԥсыхәа умаӡам. Иҟаумҵаргьы ауӡом. Абна ижәбоз абжәы аԥсыӡ ҵақәа абра ихаҳхуеит. Абра иахьҭоуҵо ауп аячеикақәа. Уажә цырак ауп абра иҟоу, шәааи ишәсырбоит. Абра кьылак-кьылакы рҭаҳҵоит. Аячеикақәа ҳамоуп хәба-фба цыра. Абри абас иаауртуеит. Абас уҩахоит, иҭоуԥсоит. Ҵаҟагьы асетка амоуп, хыхьгьы иамоуп. Иауркит, аԥсыӡ ҭоуҵеит. Ианурыцқьо абри аауартуеит, апинцетқәа ҳамоуп. Акалам иалхны апинцетқәа ааҳҵоит, самодельникқәа. Ибжьысыз еикрас кәакәаӡа ихылоит, уа итәоуп икәымпыл-кәымпылӡа, убырҭ зегьы рылухлароуп. 2 нызқь цыра иазгәаҳҭахьеит, 1000, 2000 еиҳаны ибжьысӡом. Зегь хыҵуеит ибзиан. Амала 2-3 грамм ианнеилак, нас ачымазара ркуеит, убысҟан иухәышәтәыроуп, 3 граммкынӡа абарҭ ахбанак ирҭаҵаны иҳамоуп. Абри адавление иаднамгаларц азыҳәан, анагь асетка амоуп, абри ахаҳаргылоит, цқьа аӡсашьа рҵаанӡа. Нас аӡсара ианалагалак уи ахаҳхуеит. Граммк ианнеилак. 3 граммк ианнеилак иҭыганы, нас адәахьы иаҳгоит. Ара ирызхаӡом нас аӡы иааиуа адавление. Ари аситрина хыхгоуп, макьана уи аҟынӡа ҳбасенқәа ҳара ҳаиқәшәам. Ус аматочникқәа ҳамоуп, астерлядатәқәа. Есымша икарыжьуеит рхала, ани акалмаҳа хыԥсаауеит, дара хыԥсааӡом. Урҭ акарп еиԥш иоуп, дара икарыжьуеит. Акалмаҳа иара ахала иахыԥсаауеит, иазкажьӡом, иаӷрабжьысуеит. Аду уанӡа ҳаннеиц макьана шьшьы акалмаҳала ҳаауеит, иаало ҳбап. Аԥхын роума еиҳараӡак аус аныжәуа убри аганахьала? Аԥхын ауп, макьана уажәгьы ижәбоит, аӡәгьы даҟаӡам. Уажә ҵыԥхы, ииуль анҵәамҭазы иҳажәлеит. 14 август азыҳәаны рхәыҷқәа рыманы ицоит. Нас бархатәны иалагоит, абыргцәа ани ари. Ну, ҩымз ҳамоуп, ҩымз ибзианы ицартә еиԥш. Егьыс хәыҷ-хәыҷы. Аҩызцәа, уажәы акалмаҳа акрас сҽазысшәоит, сгәы иаанагоит, исзалҵуеит ҳәа. Шәааи. Макьана ишәаны иахәаԥшып. Ирҭахӡам. Уи, иаҳкитеи? Аҩызцәа, ҳацәгьаӡым. Ахьтәы ԥсыӡ акәӡам, аха уеизгьы. Акалмаҳа агьама ҳамбакәа арантәи ҳашзымцоз еилаҳкааит, ҳаргьы мап ауаҳкуаз, зашҭа уҭоу иашәа уҳәароуп. Ицаҳәцаҳәо зықьҩыла ҳалаҳау аԥсуа џьыка иарбан марҭхәқәоу иаҭатәу агьама бзиа иурц азы? Ари азҵаара аҭак аԥшааразы Ӷәадаҟа ҳхы ҳархеит. Ашәаара ашҭа уанааҭало улаԥш иҵамшәар ауам, игәазырҳагаха иуаркалеиуа рбарҵаҿы икнаҳау апырпыл рыԥхрақәа. Урҭ знапы иҵыҵыз аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Ари нас арасада ҟарҵоит, уи ашьҭахь еиҭарҳауеит, иааҳрыхуеит, иурашәоит, иҿаҳхуеит, нас иурыԥхуеит. Уи ашьҭахь аџьыка ҟауҵоит, аџьыка, аџыш, амарҭхәқәа аҭаны ишықәнаго аџьыка ухуеит. Нас аԥсуаа ирдыруоуп, аԥхьа аҳаҟьала иҟарҵоз акәын аџьыка, уажәы. Шәара иҟашәҵозма? Аҳаҟьала, мамоу, уи санду иҟалҵо збахьеит сара. Егьыс уажәы аҳаҟьа аӡәгьы имангьы исымбац, санду ианлымаз аахижьҭеи. Сара уажәы иҟасҵо абри амясорубкала икылхны иҟаҳҵоуп аџьыка. Шәымацара икылышәхума? Ааи, ҳамацара, сымацара икылсхуеит, сымацара исрыцқьоит, убри. Ишәҭиуама шәара, мамзаргьы? Мамоу, абри ҳа ҳхы азыҳәан иҟаҳҵоуп, иааҳрыхәо, нас ҳауацәа, ҳҭынхацәа аӡә данааилак ираҳҭоит, убри алоуп. Ари апырпыл исрыцқьазоуп абри абыржәы, исрыцқьеит, нас амясорубка икылҳхуеит. Абас рызегь рыцқьаны абақәа иҭаԥсаны иҟасҵоит, аџьыкхыш алаԥсаны. Нас хәыҷы-хәыҷла ажәла-мыжәлақәа асҭоит, абра иқәгылоуп, ихны исымоуп имазеины. Нас иҟасҵоит. Ари уажәы знык икылсхит уажәы, аха аџьыкхыш аҭан ус иҟасымҵои, нас асса сымоуп, асетка асса, аџыш априправақәа абарҭ ажәла-мыжәлақәа зегьы аҭаны, нас асса икылсхуеит. Абас иҟалоит, абар. Абар. Ари имазеиума? Ари абыржәы имазеиуп аџьык. Ари абыржәы имазеиуп. Иахьа ашьжьымҭан ахра салаган, нас шәа шәаауеит анырҳәа, ус саҟәыҵын, ус иқәгылоуп. Уажәы ари ишәкылсхуеит, ишәҭахызар, ишәсырбоит. Абри ишкылхуа, аха быхәда иҭалоит, ибдыруаз. Ари иџьбароуп. Иџьбароуп, уара имҳәоит. Ицәгьоуп. Ари уажәы аҟәаз, асетка ҟәазала икылсхуеит зегьы, ианысрыцқьалак ашьҭахь. Шәахәаԥш, шәаналгалак ашьҭахь иаразнак абри иаҭаху аҭаны иаразнак икылышәхуеит. Усгьы ҟалоит, ааи. Уажәы ари аныҟасҵалак ашьҭахь амарҭхәа абҭоит, нас аџьыканы ибымхуеи, аџьыка бхуеит. И всё. Агьыс иуҵәахыр уҭахызар, абыржәы абри аџьыкхыш аласыԥсоит, аведра ма абақәа ирҭаҵаны ус ибыргылоит, акымзар акагьы ахьӡом. Нас иануҭаху аџьыкхыш, ажәла-мыжәлақәа зегьы аҭаны, нас аџьыка бхуеит. Сациветта ҳәа, нас арашых сыӡбал иарҭо, уи даҽакуп. Уи рецептла, нас абри сацала иҳаблоуп, убри лоуп иаҳзырҵаз. Иара рецептк ыҟоуп, убри иаҭаны хазы уи арашых сыӡбал. Агьыс еиҭа иаҳхуеит аиаҵәа сыӡбал иарҭо, акәаха аиаҵәа, аҵәыҵәыра иарҭо аиаҵәа, уигьы хазы иаҳхуеит. Ахәсхәа аҭаны, аиаҵәа, акама ажәла асҭоит сара, уи аџыш. Уи анҵыра иаҳа имаҷӡам. Уи анҵыра маҷуп, ааи. Уи иаҳа иашахоит ԥыҭра аамҭак. Абри апырпыл ахала аџьыкхышагьы иара иаҵәаӡа иҟалаӡом, ус ибжьысӡом, аха хәыҷык ихеиқәааран иҟалоит. Еиқәарахоит ауп акәымзар. Агьыс ишуқәнаго аџьыкхыш аҭаны егьин иҟауҵар ибжьысӡом ус. Иаразнак ибжьысӡом. Ани ахәсхәа рацәаны аиаҵәа анауҭалак, убасҟаноуп ианыбжьысуа. Нас уи анҵыра хәыҷык иацуҵарц азы ма ахолодильник аҭыргылара? Ааи, ааи, ахьшәашәараҿы, ааи, ахьшәашәараҿы иҟауҵоит, ааи. Ари ушьҭа, вот, абас знык икылхуп, аџьыкхыш асҭоит, хәыҷы-хәыҷла инаганы абак иҭасыԥсоит. Нас ианысҭаху убас аџьыка схуеит. Иара ақыҭараҿ шәышьыжь шԥалагои? Шьыжьымҭан уангылалак зегьы рышьыжь шԥалаго? Каҳауак ыжәнагьы, имсага аашьҭхны ааҵра сыҵра укәытқәа, ужәқәа. Нас аусура сцоит. Уҭра ҟаҵатәызар ауҭрахь ҳцоит. Макьана нас ушьҭа хәыҷы-хәыҷла аамҭа ааиуеит, арыцқьарагьы, убри алоуп. Ашәхәыҷқәа рнапы злакеи? Ҳхәыҷы аиҳабы са стәы Аҟәа дыҟоуп, ԥшьык ахшара драбуп. Сыхәымбанк аҿы аус иуеит. Агәыбжьанытәгьы Москва дҭан, аҵара далгеит, дааит. Макьана нас иахьа аусурҭа даламгац, аха уажәы амзак азыҳәан дақәдыргәыӷит, аусура далагарц ауп. Агьестациагьы иԥшәма уажәы ааигәагьы чара ҳаман ҳара, аҭаацәа даланагалеит. Уигьы аус луеит Аҟәа. Аҟәа иҟоуп уажәы. Аиҵбы ара дҳамоуп. Уи иҳәеит, џьаргьы сцаӡом, ара Ӷәада сыҟазар. Ашкол далгахьеит, арантәи даахьеит, аҵара дҭан Аҟәа, аелектрика далгеит. Уажәы аус иуеит Гал. Иаб иҿын, МЧС Гал убра аус иуеит. Абри ақыҭанхамҩатә усқәа рҟны шәхәыҷқәа шәывагылоума? Ишԥасывамгыло, урҭ сывамгылозар, ариаҟара зегь сзааӡаӡом. Урҭ даараӡа ирацәаны иӷәӷәангьы сывагылоуп, рабгьы ивагылоуп, ақыҭанхамҩатә зегьы рдыруеит, ирзыҟамҵо егьыҟам, џьабаа ҳадырбалоит, ирбоит, аџьабаагьы рбоит. Сҭацацәагьы аауеит, есымша исыцхраауеит. Абри анхәа лаҳасабала шәара шәышԥаҟоу? Шәҭацацәа шәышԥарзыҟоу? Уи анхәеи ҭацеи сыздыруам, ус ҳаҟаӡам, анхәеи ҭацеи ҳәа ҳаихәаԥшӡом. Са сыӡӷабцәа реиԥш, схәыҷқәа реиԥш абас еиԥшоуп схы шызбо. Анхәаҵасгьы сыздырам, анхәацәа даҽакала иаазырха, сара сыӡӷабцәа реиԥшоуп бзиа шызбо. Сыздырам, аиҳәшьцәа реиԥш абас ҳаивагылоуп. Арахә ааӡара знапы алаку ирымоуп изықәныҟәо аҵасқәа. Қыҭ-қыҭ инхо аԥсаса ззанну анхаҩы ҳиҿцәажәеит урҭ реилкааразы. Аԥсуаа рныҳәагатәқәа, иара убас асасдкылара иадҳәалоу аҵасқәа рымҩаԥгараан шьтәас рхы иадырхәо аџьмоуп. Аџьмажьы пату ақәызҵо, иадҵаало рацәаҩуп, аха ирацәаҩӡам уи анҵара зылшо. Уи аус акәамаҵамқәа еилаҳкаарц ҳамҩахыҵит иазҟазоу анхаҩ иахь. Абри сважако. Раԥхьа игыланы ицоит, раԥхьа игыланы иаауеит. Агьырҭ зегьы дара рышьҭахь игылоуп. Ашаҟа лааци, цырақәоума имаҩ? Уажәы ана аласбақәа рҽырҭәахуеит ишаны. Ҩба нызкылеит егьырҭ, ҩба постоянно ирыцуп. Убырҭ роуп иаазгогьы. Сгылоит, ирласынгьы сангылалоз аан, аха уажәшьҭа быжьба, ааба абас гылоуп. Сааиуеит, ицеидру, са сырахә рхылаԥшуеит. Алақәа рыцуп, ашьшьыҳәа ицоит, иаауеит, ну, аӡарақәа аниуа, убысҟаноуп ауадаҩра анамугаалагь. Ҩыџьа-хҩык урыхьӡаӡом, ани иканажьуеит, ари икажьны ицоит, ани первенец, аӡа сзауа, уи ааигәа иниӡом. Инкажьны иаԥыртны ицоит, ус заасыҟәшәахьоу. Уашьҭазароуп. Акгьы уашьҭамлар, иахьагьы, иахьа уи акгьы уоуӡом, ушҭоу аӡәгьы акыр уҿиҭуам. Аӡә дысҭахуп, еиқәшәо, аџьма змоу, ҩыџьа, хҩык ыҟазаанӡа хазына. Асмена ҟарҵоит, иаауеит, ицоит, зегь иреиӷьу убриоуп, аха уи сад сықәымшәеит. Ара ҳцәаҩын абни Агрба, убра шәоума дҭызхыз здырам, убригьы данцәаҩыз збон. Нас ҳаибабан абра Драндра. Уара абар, са срыцуп, џьыр, иҳәеит. Шьжьымҭанк ухәлаанӡа сеигәышә аашьҭыхны срыцуп. Арҭ сара ҽнак срыцымлаӡац. Ус рҳәоит, уара уџьмақәа арҭ, уара ана аекзамен иҭаҵаны дурҵеит, уара акгьы иҭасымҵеит, аҳа. Ара насгьы асеткақәа акәыршоуп зегьы. Ани аԥашьара аанда ҳәа сашьҭоуп, ас иахьа харԥо аџьма узынкылаӡом. Убри ауп саазго, аха. Ишәыдҵаалоума ауааԥсыра иаазхәо? Аи, имаҷхом, уу. Иахьа 15-ҩык асуеит, ҳателефон номер змоу. Аӡыс аӡәы иҭахуп, аџьма аӡәы иҭахуп, ахш. Сара уажәы ари арҭ шьҭа иббо ари акәӡам иҟаз, аха рҭыԥқәагьы ақәгара зегьы убрагьы аҭыԥ рыман. Ашәгьы лҭиуан, абра иаан аурысцәа иаархәон, арҭ зегь аџьмахьақәа зегь сцәырфен, абас еилашьҭан. Сахьатәи аамҭазы ашә иаҳҳәап, изҭахны ишәыдҵаало ишәымоума аҭиразы? Аҭира ҳәа, хәыҷы-мыҷқәак лхоит, аха ҳара аԥхьа ҳа ҳфауеит, нас крахашәалар, абас ҳмоҭацәеи ҳареи. Аџьма бымаз ицәгьоума, аџьма акәума, аџьма хш иашьҭоуп, аџьма хыртә иашьҭоуп, ҳабацәа ҳазларааӡаз убри акәын, аха ирҭахӡам ԥыҭҩык. Аџьма иоуҳәара унеины уааины иаацра, са сыџьмахьчома ҳәа уи изҳәақәогьы ыҟоуп. Ари ахьчара, ари, ани бмыхьчара, ани бмыхьчара, егьи умыхьчар, нас иаҳахьчоу шьҭа, иаҟаҳҵо? Ҳабыргцәоуп, 60 шықәса сҭагылоуп, салгеит. Шәа сус абриоуп, аха. Имаӡамзар шаҟа шәзанеи? 52 сымоуп. Нас урҭ араҟоуп иахьшәымоу, ус ашьхарахь, џьоукы-џьоукы. Ашьхарахь изгар, 52, 52, 52 еиҭа иаднаргылоуп. Убри зегь ббароуп, аӡыс мырӡроуп, иаабгароуп, иҭабкроуп, иаҵабҵароуп, иаҵыԥхроуп, ахәыҷы еиԥш иббароуп. Уи думазар, ма арҭ реиԥш иҿиоу акгьы ыҟаӡам. Аԥарагь рымоуп, иагьыҿиоит, зегьы бзиоуп, ну, ауаҩы дрыцзароуп, иеигәышә аашьҭыхны. Ала уи иара ала рыхәаӡом, алақәа рыцын, аха абга лахәаӡом. Абга уаҩы дафо дкагәаны алакәым. Иагьшәоит дара алақәа, ишәоит усҟан, акгьы ацара рылшаӡом. Иара аџьмақәа рыҭира аӡбахә анаҳҳәо, џьоукы-џьоукы амшқәа рзалхуп, шәара убри? Сара абри ашәахьа исцәымӷуп рыҭара. Агьи уи сахәаԥшӡом, абри ашәахьа абна, ус абга хәыц алнахуам рҳәоит, абри ашәахьаҵәҟьа дақәшәар, убригьы сҭо даргәаҟуазар, сара урҭ ҟәамаҵамақәа аҵас исымаӡам. Қыҭак иагуп аӡы, даҽакы алашара, аха ҳгәыӷуеит ҽааны, еиҿкаахап ҳәа ҳанхара. Араса иалоуп ауаҩы ицәеижь азы ихырҳагоу маҭәашьарқәа жәпакы, убри азы акәхап Аԥсны ақыҭақәа рҟны уи заадрыхуа рхазгьы аҭиразгьы. Араса ахаҭабзиара аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, ус еиԥш агәаҭарақәа руак ҳҭыхратә гәыԥ алахәын, шәахәаԥш анҵамҭа. Уажә араса сгарц сааит, аха уи аасхәаанӡа зны игәасҭароуп, агәаҭара иаҳнарбоит арасахә. Иахьа 1 120 кьыла рҟынӡа аасхәарц сгәы иҭоуп. Џьаникоу ихы ахьхаз аҭыԥ ахь ҳаргьы ҳиццеит, араса агәаҭара шымҩаԥысуа аилкааразы. Амашьына дҭыҵны агәашә ахь ихы ирхон еиԥш, иааигаз аӷәы ҳалаԥш иҵашәеит. Уи араса ахаҭабзиара агәаҭага ауп ҳәа ҳаиҳәеит. Ашҭа ҳшааҭалаз аԥшәма даҳԥылеит, ираса ахьышьҭаз аҭыԥ ҳирбеит. Ааҵәақәа зегьы рҟынтәи хәыҷык ахаҳхуеит, арасагәы агәаҭараз, шәрасак алаҳхуеит, урҭ рҟынтәи шәкы бзиахар алшоит ҳәа шәасҳәар шәысшьеит, аха 90 аналҵуа ҟалоит. Сынтәа араса ахаҭабзиара еиӷьуп, ҵыԥх ақәа рацәаны иауан аҟынтәи иԥхасҭахеит, сынтәа аарҩароуп. Араса аҭрақәа ирҭаҳҵоит, иацәырацәахаз ахаҳхуеит. Уажә аԥҽра ҳалагоит. Ари араса агәы ҭыгаӡам, Галтәи ацех ахь ианнаҳгалак уа идрыцқьоит, уаантәи Адлер иргоит. Араса зегьы анԥиҽ арыцқьара ҳалагеит, ацәа аахыхны згәы бзиаз аҭыԥқәа ирҭаҳҵон. Арасагәы 17 мааҭ иаԥсоуп ацехқәа рҿы, сара 16 ҳәа иаасхәоит, исхашәало мааҭк ауп. Уажә арасахә шьақәзыргыло шәасҳәоит, араса иԥхасҭахаз ахаҳхуеит, иҳаԥхьаӡоит шаҟа ҭра ҭацәу. Вот сейчас считаем. Раз, два, три, четыре. Ара 17 ҭацәуп, иҭәуп 83, ари араса восьмёрка ахьӡуп, ааба 16 рыла ишьҭаҳхуеит, иалҵыз 128, уи арасахә ауп. Ари араса хынтә ирхәышәтәуеит, амармалташь бжи акәыкәбаақәеи ирцәызыхьчаша ахәшәала, убри аҟынтә араса бзиоуп. Иҟаҳҵаз агәаҭара иаҳнарбеит, ари аԥшәма иҿы араса 128 мааҭ иаԥсахоит кьылак азы. Аҭыхрақәа раан еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҳрынихьан, урҭ зегь реиқәыԥхьаӡара салагом, аха Аҽгәаратәи ашьхыцқәеи рыԥшәмеи реимак шәҳарбоит. Зеихәаԥшцәа, ашьхымзааӡара знапы алаку ирымоуп рхатә ԥҟарақәа, уажәы урҭ шәҳардыруеит, аха ашьхымза аҭрақәа рышҟа ҳнеиаанӡа иҷыдоу амаҭәа ҳшәаҳҵароуп. Ари иалсӡом, усума? Исмыцҳаӡом. Шәгәасҭар, Аҳа. Са сеиқәшәоуп. Иашоума? Иабаҳаҭа? Еиқәшәуп зегьы. Аа, абас. Аҳа. Гәыӷра сымоуп исыцҳара. Са сеибыҭоуп. Сама? Иҭабуп. Бзиа жәуеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, шаҟа ҵуа абри ашьхымзааӡара аус шәнапала шәкижьҭеи? 10 шықәса ҵуеит ашьхааӡара снапала куижьҭеи, сабхәында 10 шьхымзак сиҭеит, уажәы 100-к еиҳаны исымоуп. Ашьхақәа ҳхәыҷқәа реиԥш иаҳбоит, шықәсык ахь хынтә иаҳхәышәтәуеит, ацха Пицунда иаҳҭиуеит, флиагак 35 нызқь иаԥсоуп. Ҳара шықәсык ахь хынтә ацха ҳаԥшуеит. Аԥшәма ашьхымзаҭра аартны ашьхақәа русушьа аабартә рыҭра иҭигуан еиԥш, импыҵҟьан ашьхымзаҭра иҭаҳаит. Аҩбатәигьы шьҭихуан еиԥш, ицәкаҳаит. Иара аминуҭ азы ашьхақәа рыҭра иааҭыҵны, узҿу ирҳәозшәа, аԥшәма ихагьежьуа иалагеит. Иаргьы дааҳадҵын, абаҳчахь ихы ирхеит. Шәмырҵысын, иаԥырхагаӡам. Сышсырҵысӡо, аха абри изхогьы иалсны ицар, насоуп. Ауӡар аҭахӡам. Шәа иаҳаркып сшәыҳәоит. Сҭахӡам абыржәы, исықәԥап иццырак. Исывагьежьуеит абра цырак. Мама, бымшәан. Шәа иҳаркып, аиеи, иаҳмыргәамҵып. Ашьхақәа рхымҩаԥгашьа изыхҟьазеи? Изыхҟьа ашум бзиа рбаӡом. Нас адыжәҳәа абжьы аишьик ахькыду иҟаз, убриоуп изыхҟьаз, мамзар. Сара есҽны исрылоуп, аха аҩыза сымбаӡац, Димар умазароуп, иара ашьхатәы алҩа зҭыҵуа. Иҳамазгьы аҩыза ҟалаӡомызт. Иара уажәааны ҳахьхадгылаз уи ҟалозма? Ишԥаҟамло? Иарбан ԥҟаррақәоу абри ашьхымзааӡаҩцәа изықәныҟәо? Ашьхақәа инарзааигәахо, нас. Аԥҟара абри ҩытәи еиԥш ирацәоуп аԥҟара, ашум бзиа рбаӡом, аԥхӡы афҩы рҭахым, амш аныцәгьо, ацәгьара, амш аныцәгьахогьы рдыруа, бзиа рбаӡом, урлакьысыр рҭахым. Шәара абри аус зҿыз шәҵада, ишәзырҵада? Уи ҳара ҳабацәа рхаангьы ирыман ашьха, аха усҟан ақдышьха ҳәа ҽакала иҟан, уажәы ара мачны иахьынхо. Иаҳагьы, иаҳа аус ҭоура бзиоуп, иаҳа урлаԥшуеит, ухылаԥшра уҭоуп, иаҳа иурҭагь бзиоуп, иаҳа напы рыдкыларуеит. Уажәы аиҿыҵра иалаго. Усҟангьы ахылаԥшра аҭахуп, ахылаԥшра ӷәӷәа. Амаза ыҟоуп, специально амаза амхәқәа краҳуеит, амаза хьшьны убри атәалоуп. Нас иахьаҳҭаху инаганы иҭаҳкуеит. Аҭаацәара бзиа, ҩба флягак урҭоуп, 40 литра. Шәара нас ақыҭараҿы абри аус шәнапы алакума, мамзаргьы иҵегьы? Мамоу, ҳара нас ашьхоуп ҳарак, нас ашәыра араса ҳаманы, 3000 шьапы араса ҳаманы, аха уи последнее время ачымазара. Ашьхақәа рԥараҿы уадаҩрас ишәԥылои? Ой, уажәы ԥахьа ацха агарҭа ыҟаӡамызт, уажәы иҳамаз уиоуп. Уажәы ацха агарҭа ыҟоуп, ахаҭа ашьха маҷуп. Ачымазара ҳаиныруа иалагеит. Ашьха змаз рацәаҩуп уажәы, даара рхыԥхьаӡарагьы маҷуп. Зылаԥш цәгьоу уаҩы, нас, данааилак, ҽеим, шәара убри агәра шәгома? Сара алаԥш напы анрыгхалак, убри алаԥш иахарҵоит. Мамзар сара амшгьы лысхуам, аӡәы акы исҭам, аӡәы акы имсхым, ахаангьы гәасымҭац, ԥыскӡом. Ахьчагатә маҭәа шәымҵаӡакәа шәнеиуама? Снеиуеит. Ишәмыцҳаӡои ус? Мамзаргьы ус? Мамоу, ҳара иахьа уханырбалак даргьы еилыркаауеит. Разничагьы уҭахуп. Ԥшьшьала, лакыдҟьа, уҳәакыдҟьа, аишьик анауртуагьы ԥшьшьала иауртроуп. Шум рҭахӡам. Џьемал ашьхақәа данырфа ашьҭахь дшыҟоу еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Ашьхақәа рхымҩаԥгашьаҿы ахара злоу сара соуп. Шьыжьнаҵы усқәак сыман, сныҵыҵит. Дәыхьк сықәысҭәан, ҵәыцакгьы зжәит. Уи ашьхақәа иаразнак еилыркааит. Ашьхақәа уцҳар иузеиӷьуп. Иахьсыцҳаз аҭыԥ аҿы рышҳам аласхын, сҿы ӡыхьшәашәала исыӡәӡәеит. Џьемал ицҳаз ашьхақәа ԥырхага дук ширымҭаз агәра анаҳга, ҳамҩа иацаҳҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амикроеҵәара ааӡара знапы алаку рхыԥхьаӡара иацлоит. Иарбан еҵәарақәоу иаадрыхуа, насгьы иабарҭиуа? Уажәы зегь шәзеиҭаҳҳәоит. Зеиухга уҭаху аеҵәара рымоуп уажәы ҳахьыҟоу арԥхарҭаҿы. Ахра иаб иусны имаданы ԥшьышықәса раахыс араҟа аус иуеит. Ара иҳамоуп 13-кык ацыца. 13-кык аиқәыԥхьаӡара, абри асалаҭ ҳамоуп, Лолла Росса ахьӡуп, листовой салат, абраҵәҟьа горчица, мизуна, васаби, арҭ зегьы-зегьы ас ажәла иӷәӷәаны икаҳаԥсеит, макьана иазымҳаӡац, аресторанқәа ирҭахуп абӷьыцқәа хәыҷны, дара, ну, иӷәӷәаны ианеицҭаҳау, убыс иҿиоит иара, абӷьқәа хәыҷны иҿиоит, иҭыԥ рызхаӡом, ну, убыс иазҳауеит дара, убыс иоуп. Есышықәса абри еиқәышәыԥхьаӡац залашәҵомеи? Ааи, ну, хкы-хкыла знык ацҳацоит, знык агҳархоит. Сынтәа иацышәҵаз ҳәа акрыҟоума? Сынтәа салатқәа ҿыц хкқәа ацаҳҵеит, ахьӡ, ромэн ахьӡуп, салат ҟаԥшьқәа ҳамоуп, аеҵәақәа ҳамоуп. Уажәы аиҭаҳара ҳаҿуп. Ишәҭит нас ақьафурҭақәа рҟынтәи нас ишәыдҵаалоит. Егьыс аџьармыкьаҿы ишәҭиума? Мап, аџьармыкьахь ҳныҟәаӡом, ҳара аинтернетла иаҳҭиуеит. Адаҟьа шәымоуп ус? Ааи, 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 адаҟьа ҳамоуп. Ишәыдҵаалома, ишәзырҩуама? Ааи, иаҳзырҩуеит, уажәыгьы ирыҩуеит, аха иаҳҭиуа ҳәа ҳамаӡам. Ҳара уажәы хәыҷы-мыҷы иҳамоу убра ҩ-ресторанк ауп Аҟәа, Чаика, нас гастробар Маиак, убырҭ ирызхашоуп иҳамоу, макьана уаҳа егьҳамаӡам. Егьыс ишәыдҵаало ауаа, ҳаб Гагра дынхозар? Уаанӡа ҳазцаӡом ҳара, Аҟәанӡоуп аус ахьаҳуа, уахь макьана ҳнапқәа мнеиӡац. Мамзаргьы иҟоу амшқәа? Шәахәаԥш, уажәы аӡынра мчыбжьык ахь знык ҳныҟәон, аха аԥхынра есыҽны ҳанныҟәо егьоуп, аԥхынра ус амш алхны иҳамаӡам ауаа шасыз, аԥхынра аԥсшьаҩцәа рацәоуп, аус иаҳа ирацәаны иоуп. Ахәқәа шԥаҟоу, имаӡамзар? Ахәқәа имаӡаӡам, мамоу ҳара ҳахәқәа, аџьармыкьа ахә аиҳа ҩынтә-хынтә иахьеиҳауа ауп. Избанзар, ҳара иааҳрыхуа зегьы-зегьы ари ахә шәамҭаӡакәа убыс иаарыхуп, ицқьоуп. Ара рукола каҳаԥсеит, арукола уи зегь раҳа ихадоу культуроуп, зегьы ирҭахуп. Макьана абыржәы-абыржәоуп ацәыҵыҵра ианалага, илаҳҵеижьҭеи мчыбжьык раҟара ҵуеит. Шаҟа аамҭа аҭахи? Азҳарау? 50 мшы аҭахуп. Ари аҭыԥ аҿы шәа шәымацара аус жәуама, мамзаргьы ишәывагылоит егьа ус? Аусуҩ доуп, ара сгәыла дсыцхраауеит, зарплатагьы иауеит. Ус ҩыџьа аус ҳуеит. Абрагьы иҳаман, ҩымз-хымз раара ҵуеит, зегьы-зегь ҳҭиит, уажәы ҿыц аиҭаҳара ҳаҿуп. Ара салатқәа ҩ-хкык аан, хы-хкык, акапуста, брокколигь ҳаман, аха зегь ҳҭиит. Ана акапуста маҷк аанхеит. Уигьы иаарласны ахәаҩ диоут. Уи иаҳа иаҳфоит иаанхаз. Ари арԥхарҭаҿы ишәымеи? Ара рассада гылоуп, аиҭаҳатә абра иааҳрыхуеит. Ана ф-кассетак гылоуп, макьана мчыбжьык рыла аиҭаҳара ҳалагоит. Ара шаҟа мшы иҟазаауеи? Уи иарбан жәлоу, ари рукола ҳәа изышьҭоу уи иласны иазҳауеит, егьырҭ асалатқәа ҩымчыбжь инацны. Араҟа ишәымоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Ара кәытҵара, акәытқәа аҩны азыҳәа иҳамоуп, ари аҭеит ҳәа егьиаац. Ари иарбан хку? Ари ахьӡ сызшәаҳәом сара, аха породак ауп, иарбан порода сызшәаҳәом. Аҭира шәгәы иҭоума, ҳаԥ? Ааи, наҟ-наҟ ԥхьаҟа иалҵыр, акәтаӷь ҭира ҳалагар ҳҭахуп. Ара шпинат иазҳауеит, ахәысхәа хәыҷык ауп, асалатқәа хԥа-ԥшьба вид ауп абра, аха арҭ макьана ирзымҳаӡац, ишхәыҷу, уаҳа иаҳҭиуа ҳамаӡам, ресторанқәа рзыҳәан ишхәыҷу абыӷьқәа амхны аҭира ҳаҿуп. Ари ромен ахьӡуп асалат, ари красная кобра, лолло росса, ашпинат ҳамоуп маҷк, и уаҳа иоу горчичный салат. Ара абарҭ рукола. Ашәҭқәа Иарбан ашәҭ? Ани нахьхьи иазҳауа ашәҭқәоу? Уи, аиеи, ус башагьы егьыԥшӡоуп, агьысгьы, насгьы ашәҭқәа уҭраҿы иаазароуп, ашьхымза еизнагоит, афҩы, абри иаунашьҭуа афҩы ахәаҷамаҷа бзиа рбаӡом, ирԥырхагоуп. Арԥхарҭаҿы иаҳбаз аиаҵәара анаҩс, иҵегь иҿыцу ахқәа алаҵара шәгәы иҭоума? Ааи, ааи, наҟ-наҟ аклубника, амалина, аголубика ҳәа изышьҭоу, убри ҳгәы иҭоуп. Иалҵуазар, ишԥалымҵуеи, аха аамҭа аҭахуп, анапы аҭахуп, ҩыџьа ҳауп макьана иоуа, ҳахьӡаӡом, аха ҳгәы иҭоуп иаҳҵарц. Ача еиуеиԥшым ахқәа ачыс злақәа рӡуеит Иашҭхәатәи ачазарҭаҿы. Уахь ҳамҩахыҵит, ачагьы агьама ҳбеит. Бзиахәаԥшцәа, уажә сахьыҟоу ачаӡырҭа иҩноу афҩы хаа сыхнахуеит. Уажә ижәбо ача шыҟарҵо еилышәкаар шәҭахызар, шәаала. Данила, абзиара умаз. Бзиара жәба. Иаҳзеит уҳәар ҳҭахуп ари ачаӡырҭа аусушьа. Шәызлалагои? Ашьыжь ҳаауеит 6 рзы. Аусура ҳалагоит азаказқәа шыҟоу еиԥш. Заказқәа иаҳа ирацәазар хәыҷык, иара 3 рзыгьы ҳанаалауа ауп. Ача аӡра шәышԥалаго? Раԥхьаӡа иргыланы ача аӡра ҳашалаго, ачышла ҭаҳԥсоит абра, иара апорциақәа иаҭаху, иаҳкәаҳауеит абра ача. Тесто хәыҷык инчуагьы амышьҭахь, ҳара иаҳгоит, абри амашьына иахьӡуп тестооделительная машина. Иара аграммқәа иаҳҭаху ақәҳаргылоит, уи амышьҭахь аграмм наҟны иара иақәшәоит, иҭалоит абрахь, иара аформа игьежьӡа иҟанаҵоит, нас уи амышьҭахь атесто хәыҷык ичоит, нас атестогьы арахь иаауеит. Арахь ианаауагьы аформа абатон аҭаны иҟанаҵоит. Ача аформа аҭаны ача ианаҳҵо, иҭҳаргылоит апарилкахь. Апарилкаҿы иара ианычуагь, апечка иҭаҳҵоит. Ара шаҟа градус ыҟеи? Абри апечкаҿы иҭагылоуп аградус 190. Ача зеиԥшроу ахқәа реиԥш атемпературақәагьы еиԥшӡам. Иаауеит атемпература хәыҷык иаҳаракны, иаауеит иаҳа хәыҷык иҵны атемпература инҭаҳаргыло ача. Уажәы иҭагылоу шаҟа аамҭа иҭагылазаауеи? Уажәы иҭагылазаауеит 30 минуҭ. Аусуцәа рацәаҩума ара? Ара сменаҿы ауп хҩык ауаа, хсменак ауп. Ҽнак аус руеит, ҩымш рыҩны рыԥсы ршьоит. Араҟа ача анаҩс уаҳа ижәӡои? Иара ача анаҩс ара иаҳӡоит, апеченьеқәа ҳӡоит. Иара жәахкык ауп аҟара. Овсяной печеньегьы ҳӡоит, апряникқәагьы ҳӡоит, ну, ҳассортимент иҭах-иҭах иацҳҵоит. Абарҭ еиқәыԥхьаӡаз рахьынтә еиҳа изыдҵалои? Иаҳа изыдҵало ачақәа роуп. Иара ачақәагьы, иара ачагьы еиуеиԥшым ахқәа ҳамоуп, отрубной, бездрожжевой. Бездрожжевой иаҳа иадҵаалоит иара. Избанзар, ауаа иаҟоуп урҭ ҩыза, адрожжи аманы ача свара ҟамло ауп ауаа. Ашьақар чрымазо змоу, иаауеит иара аҭыԥангьы иархәоит. Ахаа-мыхаа аҟаҵарҭаҿы рчысқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауа аӡра иаҿызҭгьы, ачаӡырҭа аусзуҩцәа иркәаҳаз амажәа аӡра иаздырхион. Ашьыжь асааҭ 6 инаркны аусура ҳалагеит. Уажәы ача аӡра ҳалагоит. Заа иҳармазеиз амажәа скапануеит, 700 грамм иҟаларатәы, анаҩс сҩыза урҭ аколопотқәа ирҭеиҵоит. Ҩ-ӡыгак аус руеит, 360 чахы акуеит. Уадаҩрақәас ишәԥылои? Уадаҩрақәас иаҳԥыло иара, абри алашара хәыҷык индырԥсо аамҭа азыҳәан, убри хәыҷык ауадаҩрақәа ҳԥылоит, агьыс уадаҩрас акгьы ҳамаӡам. Абраҟа, иҳәап, ҽнак иҭагӡаны шаҟа ча жәӡои? Ҽнак 1000 ԥханак раҳҵо. Убри зегь ҽнак ишәзыҭиуама? Мамзаргьы иҟало иаанхо? Ача ус иаанхаӡом, иара азаказ ҳадкыланоуп изаҳӡо ача. Сеихәыҷцәа, аратәи ачаӡырҭа аусушьа шәҳардырит. Аалыҵгьы агьама ҳбеит, уажәшьҭа иаҳзынхаз арбану? Ииашоуп, ҳамҩа иацаҳҵароуп. Шәара шәаҭаахьоума Гал хәыҷы иҟоу аӡхымцатә станциа? Уаатәи аусзуҩцәа аныҟәара маҷ ҳзымҩаԥыргеит. Шәаргьы уажәы ишәыдаагалоит анҵамҭа. Гал хәыҷ шәаазар, хымԥада, афымца еихшарҭа шәаҭаароуп ҳәа ҳарҳәеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ус иагьыҟаҳҵеит. Аратәи ҳныҟәара анапхгара дақәшаҳаҭхеит асмена аиҳабы, 44 шықәса инареиҳаны афымца еихшарҭаҿы аус зуа Гена Гәыгәхиа. Бзиала шәаабеит, уажә ҳахьыҟоу аӡылбааҽшарҭатә фымца еихшарҭа аҿоуп, шәаала, зегь шәсырбоит. Аӡылбааҽшатә фымцатә станциа шьақәыргылоуп Гал хәыҷы ақыҭа иалсуа аӡиас Ерицкар аҿы. Уи амчра 220 мегаватт ыҟоуп. 1971 шықәсазы зусура хацзыркыз, анаҩс 1993 шықәсазы ааха зауны иаангылаз ԥшь-станциак ируакын. 2004 шықәсазы афымца еихшарҭа аусура еиҭашьақәыргылан. Ари аӡылбааҽша зырҭәуа аӡиасқәа Ерицкареи Ингәыр аӡымахәи рыӡқәа роуп. Уажә ҳахьыҟоу афымца еихшарҭа аусура напхгарҭа аҭыԥ аҿоуп. Аекран аҿы ижәбоит Аԥсны зегь фымцала еиқәзыршәо ацәаҳәақәа, аҽгәара Шьашьалаҭ 1, Шьашьалаҭ 2. Амониторқәа рҟны агенераторқәа русушьа аныԥшуеит, еиԥҟьара ҟалар ара иаҳбоит, адиспетчерцәа ҳзасуеит, ҳаимадоуп. Так, вот наверху есть водохранилище, Гальское называется. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ ахахьы Галтәи аӡеизакырҭа ыҟоуп, уантәи астанциахь аӡы неиуеит 400 тонн секундк ала. Ара ҳара ҳацклаԥшуеит агенераторқәа рус еиԥымҟьарц. Ерицкартәи ацкыра аҳаракыра 56 метр ыҟоуп, аура 861 метр. Уи аӡы зҭаӡаратә хыԥхьаӡара 145 миллион инаӡо Галтәи аӡеизакырҭа рҭәуеит, ҳәарада, Ингәыртәи аӡымахә аӡгьы ацҵаны. Асовет аамҭазы Галтәи аӡеизакырҭаҿы иакымкәа баидаркала аӡахылара иазкыз СССР ачемпионатқәа мҩаԥысуан. Аӡеизакырҭа аусзуҩ Фридон Закараиа иҳаиҳәеит ари аҭыԥ аҿы аӡы аҳаракыра ишацклаԥшуа, астанциахь ицо аӡы иалоу аҟьамсар шалырхуа, астанциаҿы еиԥҟьарак ҟалар, ара аӡы шааныркыло. Ари аӡеизакырҭаҿы иҵегь ҳнаиааиргьы цәгьа иаҳбомызт, аха ҳамҩа иацаҳҵеит. Асовет аамҭазы Аԥсны қыҭацыԥхьаӡа ирааӡон аҭаҭын, иахьагьы уи аус рнапы алакуп ашәамахьқәа. Мҵара ақыҭа ҳаҭааит, аҭаҭын аарыхра знапы алаку ҳрыҿцәажәеит. Асовет аамҭазы анхацәа аиҳараҩык ашәыр ааӡара рнапы алакын, аха иҟан аҭаҭынгьы аазрыхуазгьы. Ишыжәбо еиԥш, иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы уи аус знапы алаку, уажәы урҭ ҳрабадыруеит. Азниф Минасиан аҭаҭын аарыхра аус лыԥшәмагьы ларгьы рнапы алакуп. Дара асовет аамҭазы иреиӷьу аҭаҭын аарыхыҩцәа ҳәа иалкаан. Ақыҭаҿы аҭаҭын ашьҭаҵарҭа ҳаман. Уахь есышықәса 700 кьыла аҭаҭын бӷьы рҩаны ираҳҭон. Схәыҷқәа шмаҷызгьы аҭаҭын ҟасҵон, иахьа уажәраанӡагьы саҿуп. Аҭаҭын аҿыхра ҳалагоит аҵиаа аҵаҟантәи, абыӷьқәа ныҩеишьхалоит. Нас, жәамш рышьҭахь ахантәиқәа амаҳхуеит. Саргьы уажәы аҭаҭын аҿыхра сҽазысҳәоит. Аиашаз, абӷьыцқәа даара иҷабҷабуп. Аҭаҭын ҿаҳхит, уажәы арыԥхра ҳҽазаҳҵоит. Ари арԥхарҭаҿы 50 шашәа аҭаҭын сымоуп, амш бзиахар, 20 мш рышьҭахь иҟалоит. Иббоит, арԥхарҭа маҷуп, иаҳагьы идузгьы 140 рыԥхра сзыҟаҵоит. Маҷк инеиҵыху арԥхарҭа аҟаҵаразы араион анапхгара ацхыраара ҳарҭарц аҳәара ҟасҵеит. Если хорошая погода. Сара аиҭаҳатәқәа ҟасҵоит: апатырџьан, анаш, апырпыл, аца, ахаа, ашәҭқәа уҳәа. Иадҵало рацәаҩуп, аџьармыкьаҿ исҭиуеит. Схазгьы ауҭраҭыхқәа ҟасҵоит, ашықәс зегьы аусутә сымоуп ажәакала. У нас есть работа. Уажәы иҿаҳхыз абыӷьқәа ҳрыԥхоит, арыԥхра гәыр ашашәа аҵаҳхуеит. Шашәак аҿы хрыԥхрак акуеит. Абыӷьқәа еидырӷәӷәаланы реидҵара аҭахӡам, аҳауа рыбжьысуа иҟазароуп, цқьа ибзианы иҩароуп. Саргьы аҭаҭын арыԥхра сҽазыскит, аԥшәма агәыр лымхны аҭаҭын бӷьыцқәа срыԥхеит. Ибзиан ибзалҵоит, агәыр бнапы иаламлааит, ашьшьыҳәа. Сара аҭаацәара саналала ауп ари аус анысҵа. Раԥхьа исцәыуадаҩын, аха нас сашьцылеит. Уажәы 10-15 цәа ҳәа ҟасҵоит мышкы, уи егьырҭ сусқәа инарываргыланы. Сеихәаԥшцәа, 10 минуҭк рыла иҟаҳҵаз арыԥхра жәбоит. Раԥхьаӡа акәны излаҟасҵаз ала сыцәгьаӡам. Сеихәаԥшцәа, ижәбеит, иахьа аҭаҭын ҿысхит, исрыԥхеит, уажәшьҭа исзаанхеит. Ҳәара аҭахума, аҭаҭын ахаҭабзиара еилыбкаароуп, агьама ббароуп шәҳәашт. Аха мап, сара аҭаҭын сахаӡом, шәаргьы ишәабжьазгоит ихҭашәымкырц. Нагӡара ақәзааит аԥсуа қыҭа, ҳажәлар рыҟазшьа зчаԥо, Анцәа иныҳәааит рыжәҩа еибыҭа, иахьа ҳаԥсуара зыхьчо. Шәаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит, акыр иаҳзыԥсоу ҳахәаԥшцәа, иҭабуп ҳара шәахьҳацу. Шәареи ҳареи иаарласны ҳаиқәшәоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьазы абзиараз.